En la primera oportunidad, que fue el viernes pasado, lo que hicimos fue lijar y preparar las maderas para cuando nos encontremos en esta oportunidad poder pintar, ¿sí? Bueno, la actividad fue muy sencilla, la dividimos en dos partes. La primera tenía que ver con el portavelas y la segunda con el arbolito. Para el portavelas lo que utilizamos fue anilina, ¿sí? La que se utiliza para teñir la ropa, esa misma. Así que cada uno eligió un color, preparamos un poquito de anilina con agua, como se puede ver en el video, y con eso, mediante un trapito o una servilleta, íbamos tiñendo la madera, ¿sí? Les quiero comentar que la madera del portavelas es pino, ¿sí? Es un taquito de pino que tiene un agujerito para la vela. Por lo tanto, podíamos aplicar esta técnica. Y para la segunda parte, lo que utilizamos sobre el arbolito, que era un triángulo, ¿sí? Fueron acrílicos, témperas o colores que cada uno tenga. Bueno, ahí comenzamos pintando con diferentes colores. Lo primero que hicimos fue pintar los círculos internos que tenían los arbolitos y después pintábamos los lados, la parte más grande sería, y por último los costados, ¿sí? Ahí pueden ver en el video cómo cada uno de los chicos iba pintando. Algunos por ahí no tenían el material, pero lo pudieron conseguir para la siguiente vez que nos juntamos y lo terminaron. Dejamos secar todo eso y el viernes que viene, el viernes que viene no, y el próximo encuentro, lo que vamos a hacer es lijarlos un poquito y darle un aspecto un poco más añejado, ¿sí? Después lo vamos a barnizar y queda listo para las fiestas, para que lo podamos usar y lo tengamos presente en el momento del brindis el 24 a la noche. Así que bueno, básicamente la actividad consistió en eso, en pintar el arbolito, ¿sí? Después recuerden que la próxima lo vamos a lijar y ya va a quedar terminado. Bueno chicos, les agradezco que se hayan sumado, que la hayan pasado bien, una actividad donde todos tenían los materiales y pudimos trabajar en conjunto. Así que bueno, los espero a la próxima, cuídense y que pasen unas lindas fiestas todos juntos. Saludos.